มีลูก 178 ข้ามสะพานเนี่ยเราจะเห็นสะพานสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะฮะ สะพานเจ็ดสีนะครับ เจ็ดสีนะ แปดโค้งนะฮะ ตรงนั้นนะครับ ก็คือเป็นสะพาน 100 กว่าปี สะพานจางเตียน สะพานจางเตียน แม่เก่าอะไรประมาณนี้ครับ ของพระเจ้ายาลงนะฮะ สร้างในสมัยก่อน สร้างทั้งหมด 32 ปีนะครับ ตั้งแต่องค์ที่ 1 ถึงองค์ที่ 2 นะ ถึงสำเร็จนะครับ เราไปส่วนน้อยนะครับ ส่วนที่สำคัญของวังนี้นะครับ เพราะว่าเราไปทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้เวลา 1 วัน 1 วันจะถึงจะไปหมดนะครับนะ ทุกที่เนี่ยครับนะ พื้นที่ 500 ไร่นะครับ ทุกท่านนะ 500 ไร่ รถจะจอดอยู่ที่นี่ เดี๋ยวทุกท่านเดินตามผมก่อน ด้านในจะมีช่างถ่ายรูป มาเจอที่รถเนี่ย 9 โมงครึ่งนะครับนะ 9 โมงครึ่งให้ครบนะ อย่าลังเลนะ อย่าเลทนะ Pais nawb, peb tawm mus zoo mus si nawb, nrog peb mus si seb puas lom zem os. Tus no yog Zeb thiab Hwm nkawd ob tug hluas nkauj. Zoo nkauj. Ob tug hluas nkauj, ob tug hluas nraug nyob txawv teb chaws tsis nrog tuaj. Nrog peb sib caum nqis mus si nawb. No peb mus ua si na, qhov no yog qhov chaw mus ua si na. Ua si na, peb thiaj niag nrog lawv mus ua si na, peb sib caum mus ua si seb lom zem npaum li cas na cov phooj ywg. Kuj lom zem kawg li thiab na. Qhov no ces lom zem tiag tiag thiab. Cas tu siab luaj, tsis muaj hluas nraug los yog muaj na? Nrog tsis tau los tos los? Mus si na, sib caum nrog peb mus si seb. Muaj tej chaw zoo zoo nkauj kawg na. Lub vaj no na, lub vaj no yog ib lub vaj es lawv hais tias zoo, yog yus xav tau dab tsi ces yus thov no na, lawv hais na. Yus xav tau dab tsi ces yus yuav tsum thov, ces yus tau raws li yus txoj kev ntshaw no na, lawv hais na. Zoo nkauj kawg li os. Cov xov tooj poob hauv no thiab ces tsis tau thaij nej saib na. Puas lom zem? Thaub tuaj si puas lom zem ntxawm? Lom zem los? Zoo nkauj kawg li na, lawv nov nroog Nyab Laj os, lom zem tshaj plaws li na. Chaw zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj heev na. Coob kawg li, peb yuav mus ua si nyob rau lub vaj ntawm no lawm. Zoo nkauj tshaj plaws na, nyob rau ntawm no mas zoo nkauj heev li os. Zoo nkauj heev na. Teb chaws no Zoo nkauj heev na, lub vaj no, lub vaj no, lub vaj xav xis heev no lawm no. Yog koj xav tau dab tsi ces koj yuav tau thov ces koj tau raws li koj lub siab xav na. Chaw no zoo nkauj heev na. Qub tub rog puag thaum ub na, neeg tuaj ua si coob tiag tiag. na. Chaw zoo nkauj na, chaw zoo ua si tshaj plaws na. Peb thaij duab na. No yog lawv thaij duab na, peb tuaj lawv xav tias tom thaij duab. Chaw ua si nyob tom no na.